คาถาไอ้ไข่รวยทันใจ เจ้าแห่งมหาทรัพย์ จุดธูปเก้าดอก หรือตั้งจิตอธิษฐานในใจ ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. Kumāro lābhī namuttamo, āgaccheyya, āgacchāhi, siddhikiccaṃ siddhilābho, na jālīti pasiddhi me. คำแปล ท่านไข่ผู้ยิ่งใหญ่ไปด้วยโชคลาภ และผู้นำโภคทรัพย์ใหญ่มาให้ ขอท่านจงมา จงมาช่วยข้าพเจ้า ขอการงานจงสำเร็จ ขอโชคลาภจงสำเร็จ ด้วยเดชของผู้มีโชคลาภนี้ จงสำเร็จแก่ข้าพเจ้าโดยพลันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ